Na'i baadi, rafo du ni wari ɗi. Rafo ni? Rafo ni, rafo ni. Walaa laabi sariyaaji ɗi annden, ɗumaanin soogeeɓe men. Soogeeru du, kamɓe état de guerre, hano ni konu ɓe ngoni. Sariyaaji konu e sariyaaji ɗe hakkillo fukkiiŋo no nanda. No woodi laawol ko neɗɗo tokkata faa waɗa ɗum. Mais jooni, wanaa ɗum ɗon non. Neɗɗo nde sikkaama fuu no adete ɗum. Non ko sikka haana, adaama na adekaama ko haana. Donc nde sikka on dekaama dow drogue fuu, doole no woodi laabi ko ɓe tokkata. Ɓe ngara faa anti-terrorisme, ɓe ngaɗa enquêteuji maɓɓe, ɓe ngaɗa fuu ko fadde maɓɓe wonde. Ɓe ngara ɓe taway huunde fuu ko ɓe ƴeewata ɗum ɗon, dogooji gom ɓe joofata. Eɗen ngoodi, ano, jooni kam en mbaawtaa wiide a renna, eɗen ngoodi ni himɓe ɓe min njawdini ɗum ɗon, nanngaaɗo fuu. Ko wanaa goonga ni fuu, ɓe ƴeewa, ɓe ngaɗa bincike, ɓe kaalda he juge en, ɓe kaalda he nannguɓe ɓen faa taweede joom heɓi yottaama. Heɓi, hoynanaama seɗɗa. Nde walaa duru, walaa ko min gama, min mbinndani président, min mbinndi, min kolli fuu ko wonno waɗa nder ɗum. Fuu ɗum nootaaki. Fuu nootaaki. Min ngaɗi dabare, région, wadde région, ruggaaɓe, ɓe mawɓe durooɓe, ɓe mbinndana préfet en, gouverneur en, ɓe ngaɗa ɗumani. Ɗereeji ɓe kollaama ko wonno waɗa. Ley luuɓe noon, ley ladde noon, ko noon fuu. Faa ɓee to milice en won kokkaaɓe malfa no tampina durooɓe. Ɗum fuu min kollii ɓe laawol. Fuu hokkaama. Fuu du, minen kay, ko min mbaawta waɗde noon ni. Ɗon kay, togom kay ɓe ngi wallahi hoyi seɗɗa. Haro filenge ɗo yottake wakkati ɗo, ɓe ngi ɗum hoyi. Ngam kokkaaɓe milice en, kokkaaɓe malfa ɓen, ɓe ngalaa ɓe gaɗa ko ɓe gaɗannoo ten. Mais kandu no feewi ni seɗɗa, hanaa no re'u non. Ngam faa ni leydi kay, e talkaaɓe gon accaama adi malfa, woɓɓe aday fuu. Jokka e torra. Ko torra no woodi sanne. No kandu woodi goonga, mo walaa malfa on kay walaa goonga. Nde waɗi ɗum ni jukkaama fuu no nanngete. Kanka e no. To jogitooɓe toon ena haɓtorɓe ɓen, ena laamu no anndani ɓe? To, wallahi miɗo anndi nde laamu anndanaaɓe ɗon ɓe jogataako laamu. Ngam laamu no anndani ɓe. Hano huunde non, woɓɓe kay no ngi'a laamu mbu mbo hokki ɓe, woɓɓe no ngi'a laamu no ombuni gite muɗum no heɓa to ɓe ngi'i ɓe goɗɗum, mais ɓe anndani ɓe ngoodi malfa kay. Milicien ɓe kay, laamu no anndani ɓe. Eɓe mbonnina. Wallahi, d'abord ɓe milicien en kay ngi'aana ɓe dooman ko'e maɓɓe, ɓe dooman wuro maɓɓe. No aɗa anndi degooji gom, to neɗɗo no woodi rafo, a walaa huunde foy, aɗa woodi malfa, ana a tefowan to jawdi woni na. Ɓe njahan ɓe tetowa ɓe ngarta. Degooji gom dow ɗum ɗon, ɓe potta woɓɓe, ɓe piyodira, ɓe ngaɗa ɗum ni. Ba soogeeɓe degooji gom no nannga ɓe. Kamɓe dow dow ɓe potti ɓe no nannga ɓe. An kay ni faa ni talka hokkaama malfa fuu. Wallahi no tefan ko ñaamata. Surtout ley wakkati ko gonɗen hannde. Taakuru no woodi, no woodi faa 10000 e goɗɗo. To hanaa ɓe tefa. A ƴeewi ɗum fuu, a tefan ko walaa malfa goɗɗo. Voilà. To Allah moƴƴa. Amin. To jooni no Alaji hannde nder wakkati ndungu o enɗan, durooɓe ɗume narruɗon ɓe dow habaaru jawdi to ɓe ngoni ɓe, jonka mbi'en no ɓe coppini seeɗa, ngam jonka tawi ni wi'e soppugo. Wallahi. Ɗume narruɗon ɓe toon ɗenɗan, baka fitinaaji ɗin wala haru dow jawdi ndin e to wonko woodi seeɗa kal no heddi na, ko jonka ɓottita. Wallahi, to aɗa anndi den en boytake iri boytaaji ɗi to fuu. En jottake jon ko ɓuri tampinde kadi en fulɓe kam woni hitaande rawanin nde wooɗay. Ndiyam toɓaaka, sako geene ummo, sako ɓulli keewa, pete keewa, an kay ni donc torra wari. Fadde ndungu ngu warde, yimɓe fof no anndi no durooɓe tampiri. Ceeɗu ngun. Ceeɗu ngun ɓilliiɓe, ɓilliiɓe faa yottake nagge kay. Himɓe miltana bum bo, irin nagge kay no, togon kay no majjan bum bo. Awdiri mo hantoto. Wallahi, soɓɓirde de wala fu tampir ko waɗay. Na'i baati, rafo du ni wari ɗi. Rafo ni? Rafo ni, rafo ni. Faa jon kay yotti hannden ndungu naati. To aɗa anndi ko rafa, ko tampi, ko hori ɗum en. Ndiyam du wari wardiri sembe. Ana kandu no itta mbaka muɗum. Kandu no itta mbaka. To faa hannden, ndiyam ɗam tawi bisaaji e na'i e baago looɗi, ndiyam fiiɗi ɗi baati. Hikka o. Hikka, wala fuu to ɗum memay durooɓe ka. Faa hannden du, nokkuuje gom, ndiyam ni haɗi himɓe keɓa to durata bum bo. Ɗuwol ɗen ni ɗuuɗi sam. Ɗuwol ɗen ɗuuɗi faa to ɓe kaani ɓe dura ɗon fuu ndiyam moytii ɗum. Moytii ɗum. Donc sey ɓe tefa kaden togon to ɓe njaata. To hikka ley région ji ɗi ni jawdi ɓuri tampude, ko wakkati ceeɗu on, fande ndungu jippaade? Ɗum kay to ɓuri tampude ni, soɓɓirdeeji région uji ɗi fuu tampi. Hooƴa Tawa, Tilaberi, an kay ni wala fuu soɓɓirde, leyɗe amen fuu. Vraiment ɓe tampi sanne. Ɓe tampu, hey, ɗum kay, woɓɓe kay fa jawdi ɓe gala fuu ko ɓe jogi, fuɗɗi e juuɗe maɓɓe. Fuɗɗi e juuɗe maɓɓe, sene Allah. To wonɓe togom du, to, fa bisa oɗon anndi, bisa da rafo wari fuu, bisa da haara watta ceede luumo. Eɗen anndi du ko guure ɗon, kandu no ɓuri. Sa jaara bisaaji ma re'ata, a heɓata sakuru. To, rafo no wara ɗi har ɗo, da yehi, sey jaara be'i ɗuɗɗi, na baali ɗuɗɗi ko keɓa sakuru. An ɗe wara, jonka rafo no wara har ɗo bisaaji ma, an ɗo rafo no wara har. Donc hande hikka kay. Ki en ni Allah moƴƴina. Ɓe tampiri kay, c'est vrai, durooɓe e ɓe to fuu, ɓe tampi. Donc to guure saɗi fuu, fuu tampiri waɗi. Fuu tampiri waɗi. To noy jon ɗo naruɗon ɓe hitaande hikka nde enɗam wakkati ndungu ko jippi ɗum haro soɓɓirde leydi Maradi en to Bermo en ni laddeeji durooɓe en waɗi ndungu na? Wallahi hannden soɓɓirdeeji ɗuɗɗi kadi huɗo sanne. Hannde? Hannden kay surtout haro Maradi en Tawa. An kay ni soɓɓirde kay fuu hannden wallahi ndiyam. Ngam oɗon anndi soɓɓirde kay da heɓi diyale mawɗe tati fuu. Ndungu fuu heƴi. To ɓe keɓi ndiyam fa heƴani ɓe ɗum. Mais no woodi haro meɗen haro hoore huɗo ɗo, laddeeji baatuɗi. Ndiyam toɓi, amma na fuɗo waɗay. Goɗɗum fu waɗay. Goɗɗum fuɗo waɗay. Donc ɗon ɓe goodi torra. Amma na ko ndiyam to huɗo waɗata toon kay. A toon kay vraiment say ni teenaaɗe. Teenaaɗe ɗe keɓani. E ko himɓe miilata ni, ko ndiyam bonni fuu, ko moƴƴinta ɗum no ɓe giita no ɓuri. No ɓuri ko. To rawanin wi'aama région Difa waɗay baafin kan habaru ndungu. Jon ɗon noy narruɗon ɓe leyɗe, banndiraaɓe ma wonɓe toon? Wallahi ko ɓe kolli min ni hikka, Difa, ndungu muɗum wooɗi sanne haro soɓɓirde maɓɓe. Ngam aɗa anndi leyɗe amen fuu soɓɓirde durngol kay ɓuri sembe. Tekke leydi région fuu soɓɓirde toon woodi. Wala, kam ɓuri na'i. Kam ɓuri na'i. Soɓɓirdeeji ɗin kay fuu keɓi ndiyam, lalle du to heɓi ndiyam fuu wooɗi fuɗi sanne. Inchallah. To madalla banndiraaɓe meɗen ƴeewɓe télévision Tambara, hakiika ni on nandaɗen e hooreejo ruggaaɓe leydi meɗen Niger noon ni. Hakiika on nani du kondan ko ɓoytani en caɗeele ɗe durooɓe ngonno nji'a. Fayida ni e tamperiiji ko waɗuno e ceeɗu ko ƴaɓɓi. Jooni on nani o wi'i ɗon fayida ni ana alhamdulillahi nokkuuje goɗɗe kay ndungu ngol enɗan heewi ga nokkuuje to huɗo waɗa. Taɓe du kondan sanne. Ndelle e dow wakkati e jahaangal ngal ɗendan ni. Alaji, jooni ko min njiɗi min paama e dow filla golleeji ɗin ɗendan. Haro no nokkuuje durooɓe du kono en anndi no woni no wakkatiiji gon no sonne. Ɗum du ɗume woni ko jooni min nji'i ɗerol gon wurtake. Haqiiqa laamu haɗi nokkuuje keewɗe. Nimɓeeje ɗowtake ɗerol ngol na faa hindan no mummuni gite non no njaha yaade? To wallahi, talkurgol ndu wowi dow ton, to laamiiɗo leydi. Ndelle tan Kurdun ɗon, yimɓe fuu nani weltaare muuɗum. Gama ko yimɓe gonno durwana ko illa ko ɓooyi. Kam o waddi ɗum anin laawol o resi caka yimɓe.